саауеит абра ақыҭаҿы сахьиз, аха сызҳаз абри агәараҭаҿы. Пкин убас иажәеинраала бзиак убас есқьынгьы сгәы иҭоуп, убри изӡаӡом, игәхьаазгоит сқыҭа, скаҳа бӷалахь сызҳауаз, сишьнааны иахьҭыҩуаз ашәа, сан агарахь лырҵасоз, абри сахьиз сахьаатыз абри агәараҭоуп. Аџьынџьтәылатә еибашьра дуӡӡа иалсхьаз, Ҟәланырхәа ақыҭан хьӡи-ԥшеи згымыз Қьаазым Даҳир-иԥа Смыр, иҵеицәа зегь реиԥш, Рауль, Алик ҳәа зарҳәо Смыр, дхәыҷы аахыс иԥсы зыҿҳәароуп ашәарыцара абџьар. Абри аҿаҩа ахьӡуп. Аԥсаатә рацәаны иҟалон, есымша нас ианыҟоу ҳцон, ианаҳԥыхьашәаз ыҟан, иаҳԥыхьашәаз ыҟан. Аԥхын зегь Алик иашьцәеи иареи арахә ирыцны ашьха ицон, нас уаҟагьы ианааҭацәлак ашәарыцара рҽаназыркуан. Ашәарыцарақәа ирацәаны сныҟәахьеит, аҽасшьхьеит, абас ашәарах рацәаны, акаԥкаԥ зҳәаз еиԥш. Ахаҵеи абџьари ҳәа шырҳәо еиԥш, Алик есымшагьы ашәақь ишахәҭоу еиԥш аныҟәгашьа дақәшәон. Аха уи дышхаҵа ӷьыҩыз ашәарыцара мацара адагьы, рыцҳарас иҟалаз еиҳагьы инарҵаулан иаазырԥшыз акәхеит аибашьра. Абраҟоуп уи ашәарыцареи, нас арра маҵуреи рҟны иаухьаз аԥышәа, ишахәҭоу еиԥш ииашан ихы иахьаирхәазгьы. Урҭ инарыцлеит, хымԥада, аԥсуаа жәытәнатә аахыс ршьарда иалоу аԥсадгьыл аиқәырхаразы агәымшәареи ахамеигӡареи. Уи ирҵабыргхьан аибашьра ду аҟны бжьынтәы ахәра зоухьаз, аха ихәра шааӷьалак деибашьуа мацара Москва инаркны Германианӡа инаӡаз иара иаб Қьаазым Смыргьы. Аԥсуара амаҵ азуразы дшоуп ҳәа уҳәаратәы, Алик Қьаазым-иԥа Смыр аԥсуа милаҭ хақәиҭратә қәԥара далагылан есымша. 89-тәи ашықәс инаркны, даара иџьабаа рацәан иара аибашьра иалагаанӡа. Аҟәа ацҳа ҟаԥшь раԥхьатәи аиҿагылара ду. Амца рҿықәҳәҳәан, избан акәзар, ну, аибашьраҵәҟьа исалагаз убаратәи аҟны атанкқәа рыла, авертолиотқәа рыла зегьы абас иҳажәылт. Аха иабаҟоу абџьар? Ҳазнахысуаз акгьы ҳамаӡамызт, ҳлеит погранзаставаҿы, Марганиа Зурик Беслан-иԥа убра аус иуан, Авиӡба Зурик Васиа-иԥеи. Ҳаннеи, агьы умак ҟамҵаӡакәан, минуҭк ала ирылшоз ала ашәақьқәа, автоматқәа ҳарҭеит. Усҟан Афон иҟаз, Асовет тәыла иатәыз аҳәаахьчаратә архәҭа напхгара азҭоз Зураб Марганиеи уи ихаҭыԥуаҩ Зураб Аҩӡбеи инеиз Афонаа абџьар ахьрырҭаз иакәзаргьы ҟалон. Уи агәхьаамгӡакәа абри рыԥсадгьыл арыцҳара изҭагылаз гәаҭаны, абас абџьар ҳарҭеит. Ааи, ари даара хаҵара дуун, игәаӷьуацәан. Знык абџьар зауз аԥсуа рԥарацәа еихеит Аҟәа ацҳа ҟаԥшь ахь. Аԥсны акинотеатр амца акын, убра ҳахәнаны ирԥсны, иҳарԥсит иаҳаулакгьы. Ара инеидгылаз Афонаа рҵеицәа иаразнак еицгәарҭеит Алик Смыр командаҟаҵаҩык иаҳасабала ибаҩхатәра. Убыс даҳбон азоуп, ҳазегь ҳицны ҳазца, абра ҳанааигьы ииҳәоз ҳазыӡырҩуан. Ус иҟаз ауаҩы дуқәымшәарагьы узыҟаҵаӡом, акгьы улшаӡом. Алекс Мыр раԥхьатәи ахәра ахьиоуз ауп Аҟәа араион ҿыц абжьаларҭаҿ. Уи нахысгьы изныкымкәа ахәра шиаухьазгьы, џьара агәкаҳарак ааирԥшуамызт. Ихатә ҿырԥштәала идирбон, ицәажәарақәа рҟынгьы иагьдирҳауан, ҳаидгылан аӷа ҳаиҿамгылар ада ԥсыхәа шыҟамыз. Аԥсны иахьа аҭагылазаашьа зеиԥшроу зегьы ирдыруеит. Досу илшо аныҟаимҵа, ҳусқәа иҵегьы иуадаҩхоит. Ҳашьҭахьҟа игылоу имшәааит, ҳауаажәлар, ара ҳарҭ аӡәгьы шьҭахьҟа дхьаҵп ҳәа игәгьы иҭаӡам. Ҳгылоуп ара, ҳарҭ ара агылара амацара акәӡам, иҵегьы аԥхьаҟа ҳцап ҳәа ҳгәы иҭоуп. Арԥарацәа гәымшәақәа рыла еиҿкааз Афони Ешыреи рбаталион Афонтәи арота акомандаҟаҵаҩыс ихьӡ рҳәеит Алик Смыр. Акомандаҟаҵараҿы аучилишьеқәа дрылгалан, егьин, ус ауаҩыза абри арра иаҵанакуа аҵара имаӡамызт, аха аӡәгьы ишҳамамыз еиԥш. Аха гәыла, ԥсыурала, гәымшәарала, зегь рыла аҵаарагьы даԥхашьаӡомызт, зны дҵаауан, нас дазхәыцуан, дымҵааӡыкәаны, ихала абри абасҟа ҳамцар ҟалаӡом, ауаҩы изыҟаӡамызт. Дара уа иҩноума? Уи ҳахқәа роуп уахь иҩнало. Иара иаҳа абри иԥышәара гәаҭаны, еизҵааны, ажәыларақәа иааҟарҵоз зегьы иара иакәын анапхгара азҭоз. Ҳкомандир ҳаԥхьа дгылан есымша, ҳгәы ирӷәӷәан, ихы иҭахыз, иҟаҵатәыз Алекс Смыр уиоуп, ҳарҭ ҳиқәгәыӷуан цәгьала. Ҳарҭгьы ҳгәы каижьӡомызт, иаргьы игәы каижьӡомызт, акомандир дыбзиа данумоу, аибашьрақәа уахьуҭахугьы ухцоит. Аибашьра аԥхьатәи амзақәа рзы Гәымсҭа акырӡа иахьшәарҭаз аҭыԥаҿ ахырӷәӷәарҭа нкылан итәан Алик Смыр напхгара зиҭоз Афонтәи архәҭа. Абра ҳахьгылоу аҭыԥ аҿыҵәҟьа ҩыџьа аҷкәынцәа, Афонаа рыҷкәынцәа абра иҭахеит, сашьа еиҵбы абра дыхәын, ишьапы ԥҵәаны абольница дҭоуп. Даҽаӡәгьы ишьапы ԥҵәаны Афон абольница дҭоуп. Ара ирацәаны аҷкәынцәа ҳавыршьаахьеит. Аха уи азыҳәа ҳара ҳгәы каҳаны, мамзаргьы аӡәгьы дзыҟац еиԥш иҟоуп зегьы, ҳарҭ ҳтәы аиааироуп акәымзар уаҳа аӡәгьы игәы акгьы аанагаӡом ашәара ҳәа. Ааи, Алик даӡәыкмызт, Қьаазым Смыр иԥацәа рызегьы абџьар кны еибашьуан. Гарик иоума, Иурик иоума, рызегь, рызегь ирылшоз ҟарҵон, рызегь. Виталик ҳаҭ ҳацын, еицын, нас аишьцәа, ахәрагьы ӷәӷәаны иаухьан. Абна абарҵа ҳақәгылан уахашәаанӡа, ахысбыжьқәа иҳаҳауаз ҳгәы кылнажәаны иҟаҳҵозеи, иҳамчзеи? Ҳара ҳахәыҷқәа шәаангыл ҳәа аӡәгьы иаҳамҳәаӡеит, даргьы аӡәгьы даанымгылаӡеит. Рызегь цеит аибашьра. Сара саӡәыкын ауами, Урыстәылан сеибашьуан. Убра срылҵны сааит, шәарҭ шәышьҭахьҟа шәхьаԥшыр ҟалаӡом, шәҩызцәа ахьԥсуа, шәхы шәыԥсадгьыл азы ишьҭашәҵароуп ҳәа исҳәеит сара абри. Афони Ешыреи рбаталион ацәыӡ дуқәа ахьаиуз акәны иҟалеит 1993 шықәсазы имҩаԥгаз марттәи ажәылара. Аӡы ҳаныруа, нас аиҿахысра, аидыслара ӷәӷәа ҟалеит. Урҭ уи уа, нас рҭыԥ иқәҵан, нас иҵегьы аулица Гречка аҿынӡа ҳнеит. Марттәи ажәылара иахҳәааны, еиуеиԥшым анҵамҭақәа рҟны Алик Смыр, иара есымша ишицәажәо еиԥш, иаартны далацәажәон уи ахықәкы аҟынӡа иахьзымнеиз мзызс иамаз. Ҳаицәажәон арациала, ҳааины ҳахьыҟоу аброуп, шәааи ҳшәыҳәоит, шәааи ҳшәыҳәоит ҳәа, даара аҳәара ӷәӷәаны иҟаҳҵон. Уи сааҭк акәым, ҩ-сааҭк ракәым. Аибашьра макьана ицон. Марттәи ажәылара ашьҭахь ажәлар ргәы шьҭыхтәын. Агәышьҭыхга ажәа аҳәара зылшоз афырхацәа нагақәа ракәын. Уи акы шәацәымшәан сҳәар, сиашаӡам. Ҳацәшәароуп, конечно, ҳҭагылазаашьа уадаҩуп, аха ҳгәы каҳажьыр ҟалаӡом, ҳгәы каҳажьыр ҟалаӡом. Уианӡа аԥхьаӡа ианыҟалаз ҳгәы каҳмыжьт, уажәы ҳгәы каҳажьыр зынӡаск иҟалаӡом, ҳа ҳтәы ҟаҳҵалароуп. Ауаҩы ишәаз иоуп ирласны иԥсуа аԥсҭазаараҿы. Ахаҵа дысгылоу дыԥсоит рҳәеит, хаҵам дшьамхышгылан дыԥсоит ҳәа, абас ажәабаҟа ыҟоуп. Гәыкала исыхьчоит ҳәа абџьар укызар, аҵыхәтәанынӡа инаугӡароуп ус. Массалатәи афырхаҵара аарԥшын марттәи ажәылараан. Ихәызгьы ииҳәоз акакәын, ԥхьаҟа шәца, сара сыгәхьаа шәымкын, аиааира аагароуп, Аҟәа аагароуп ҳәа абри акәын ирҳәоз. Марттәи ажәылараан акомандаҟаҵаҩ Алик Смыр ибзоураны аибашьцәа аӡәырҩы рыԥсы еиқәырхан. Я был вдалеке, поэтому команды отступать я не слышал. Кязымович сам лично пошёл, нашёл меня. Благодаря ему, Кязымовичу, на сегодняшний день я живу, дышу. Ус шаҟаҩы еиқәырхадаз, аха аԥсыҭбара. Са срота аҿынтә 14-ҩык аҷкәынцәа ҭахеит. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраан ҳиааира ахыҵхырҭақәа ируакын Аҟәа иаакәыршан ахәы ҳаракырақәа ргара. Убарҭ рзы иҟаҵаз ажәыларақәа зегьы ирылахәын Афон Ешыреи рбаталион аибашьцәа. Зехьынџьарагьы арҭ аԥсадгьыл ахьчаҩцәа хьыӡла-ԥшала рҿаԥхьа иқәгылаз адҵақәа зегь нарыгӡеит. Убарҭ иреиуан 1993 шықәса ииуль мзазы Каман, Шрома хбиук рхақәиҭтәраз имҩаԥгаз ажәыларақәа. Абри Каман имгакәа ҳзымгьежьуа ҳәа абас иҳәаны абра иаҳҭалеит. Иаҳӡбеит Ешыраа ррота хҭалаша, ҳара ҳрота хҭалаша, взводла разведка. Ахахь абна арахь аминак аамеҭ ыҟан, аминақәа ыҵан, ҳарҭ иаҳҳәеит лобовой ҳагәыдлоит ҳәа. Дзотцыԥхьаӡа дара ахтәақәаз рызынтәык апулемиоти агранатомиотқәеи иҳамаз зегьы агәыдҳҵон, ахышьҭхра раҳамҭаӡеит. Каман ахақәиҭтәраан иҟан напышьашәалатәи аидысларақәагьы. Иҟан иааигәаӡаны итәаз аӷа Алик дназлаз аԥсуа еибашьцәа арԥжәага анаргәыдиҵаз ахҭысгьы. Ҩыџьа ишьит убра, иахәқәаз ҟалеит, иара кьанцҳагьы имаахаӡеит, иргәыдызҵазгьы ааигәыдҵаны димшьыр ҟамлеит. Акомандаҟаҵаҩ Алик Смыр арратә зыҟаҵара ду змаз аӡә иеиԥш ахаарԥшра илшеит, аха уи ицын аԥсуа хымҩаԥгашьагьы. Арраҿы ҳаҟоушәагьы ҳазегь ҳааӡам. Равняйсь смирно ҳәа акәымкәан, ус ишамуазгьы идыруан Алик ԥсуҵасала, аиҳабы еиҵбырала, зегь рыла абри иара ихатәы аҿырԥшыгақәа аҟаҵарала ҳагәқәа ааихәт уҳәаратәы иҟоуп, ҳхы ихт ҳгәыла. Сыуаажәлар исыцу, аҷкәынцәа исыцу, Клыхьара ҳәа абас иҟазшьа абас иҟан, иара аԥхьа дгыланы. Игәра ҳгон, иаҳдыруан, иахьықәзалак, ҳазқәшәазалак, џьаргьы ҳашнымхоз, ҳашкармыжьуаз, ҳшышьҭырхуаз зегьы уи азыҳәан ҳарҭ ҳивагылан. Иҵегьы ауаа ҳҭахар ҟалон, Алик Смыр действительно даҳхӡыӡаауа ҳаԥхьа дгылан, ахаҵа иӷьоины изынамыс цқьаз, зуаҩра цқьаз, ҳахы иҟоуп, ҳгәы дгәырӷьауан. Каман аԥшьаҭыԥаҿ ауахәама ахы ианақәиҭыртә ашьҭахьгьы. Аӡәгьы акгьы дакьымсӡеит, исыҟаз еиԥш, иҷыгәӡа зегьы ауп исҟаҵаны ираҳҭеит. Иуадаҩуп хымԥада, ауаҩытәыҩса аԥсра абла ҭашәашәақәа данырҭаԥшуа, аха афырхаҵа. Сканажьит ахы. Неужели абри нас аҵыхәтәоума, ус сгәы иаанагеит. Ну, нас сгылан, сааин, абра абочкақәа абра ҩба дуқәа гылан, аграната дыршәын, еиҭа абра сыбӷа осколок еиҭа иаахеит. Ҩынтә нышәырхәит. Аиеи, ҩынтә насырхәит абри. Ну, сааҭки бжаки, ҩ-сааҭк рыбжьара. Шрома ахақәиҭтәраз ауха ижәылаз аруаа рыцхрааразы адырҩаҽны, ашьыжь шаанӡа уахь иҭалаз ракәын Афон Ешыреи рбаталион аибашьцәагьы. Цәгьала аус ауан ақырҭцәа рартиллериа. 5-6 минуҭ рыбжьара партиак аснариад нымааиуаз ыҟаӡамызт. Ишьызи-ихәызи анырацәаха, азныказы аибашьцәа ааилауаҭырит. Зынгьы ахәцәа ралгарахь еихаз ҟалеит, аха акомандаҟаҵаҩ Алик Смыр аибашьцәа даарылҟьан. Аи, шәааи арахь шәсышьҭагыл, иҳәан, аԥхьа автомат аанкыланы амҩа даныланы дандәықәла, ну, аҷкәынцәа иҟаз зегьы ҩагылан, ҳлеивагылан, абас ԥхьаҟа ҳдәықәлеит. Саргьы арратә корреспондентк лаҳасабала Алик Смыр идҳәалоу сызшаҳаҭу хҭыск сзаҩымсит уажә аҭыхрақәа анымҩаԥаҳгоз аамҭазы. Абри аԥхьа иҭалаз абаталионқәа рхыԥхьаӡараҟны иҟан Ҟәланырхәатәи аротагьы. Абра дрылан иара иашьа гәакьа Иура Смыр. Иаразнак Алик иарҳәеит, уашьа дыхәны дышьҭоуп, дылбаагатәуп, ӷәӷәалагьы дыхәуп ҳәа. Алик ҭакс иҟаиҵаз уи сара сышәҟәқәа рҟынгьы иануп. Уашьа дыхәны дышьҭоуп, нас унеины бара уи, заҟа исҭахыз уи анцәа ибоит, аха нас убасҟантәи аҭагылазаашьа зныҟаз ала, анеишьа снеир, убас аусқәа еиҳа иманшәаламхарашәа сгәы иабон, избан акәзар, 100-ҩык, 150-ҩык аҷкәынцәа, нас ана аӡәы, ара аӡәы уара угылазароуп, аӡәы ара угылазароуп ҳәа рҭыԥқәа иқәҵаны иахьтәоу, ула иабаны иахьыҟоу удыруазароуп. Абарҭ зегьы улаԥш анырхым, нас даҽакала иҟалоит. Уи азыҳәан нас сызнеиӡом сҳәеит. Аригьы иаанарԥшуа афырхаҵареи агәымшәареи ауп. Аҷкәынцәа иаҳцәыршьыз ыҟоуп ирацәаны, ирхәыз ыҟоуп ирацәаны, аха араагьы аӡәы ихьаҵрак ҟамҵаӡакәа, еиҭа мна круговую оборона ҟаҵаны, иҳалшоз зегьы ала еиқәҳархеит абри Шрома. Изныкымкәа имҩаԥган ажәылара ахәы ҳаракыра ахбиук ахақәиҭтәразы. Изныкымкәа араҟа иҭахеит ҳаибашьцәа, иҭархан аԥсуа десантгьы. Аха аҵыхәтәан уи ахы иақәиҭызтәыз ауп Афонеи Ешыреи рбаталион аибашьцәа. Ҳаныхәны иӷәӷәаӡаны ахы ҳауеит. Убра аҽны ҳаныхәны 32-ҩык, сааҭки бжаки рыла аҷкәынцәа ҳцәыршьит. Абри ҳаҩны ҳанцоз, абри ҳаанымгылаӡакәан, убас ахысра аҭахын иҩны, потому что ҳашьҭахьҟа снарядқәа кажьра, кажьра, кажьра иаҿын. Изоуп ирацәаӡаны нас иҭахаз, в основном снарядқәа рылоуп. Абаталион акомандаҟаҵаҩыс иамаз данырхәа ашьҭахь, Алик Смыр идҵан, Афонтәи архәҭа мацара акәымкәа, ахбиук ахақәиҭтәра зегь напхгара аиҭарц. Ҿыц аҭыԥқәа жтәхьеит, апозициақәа ктәхьеит, абри зегьы Алик ахәы инаркны аҵыхәанӡа. Ахбиук ҳантәаз хәыҷык абас иаашәарҭаны ианааҟала, игәымшәара, ихаҵара абра зегьы аҽунарбон, иҽыриашаны абри аԥжәарақәа шцоз, ахысрақәа иҽыриашаны, абри аҷкәынцәа ахьтәаз нахьхьинӡа-аахьынӡа абаталион итәаз зегьы дрылсон есминуҭ. Адырҩаҽны шьымҭан иҳажәлеит ақырҭцәа. Украинеццәа ыҟан, абхазцы, хлопцы, сдавайтесь ҳәа аҿырҭуан, аха, ну, абхазцы не сдаются ҳҳәон ҳаргьы. Иааигәаны иааҳашьҭт, убра разведрота даара ибзиаӡаны иӷәӷәаӡаны аус руит. Алик абри иреакциала иаарласны аӷьеҩҳәа абри сгәы иаанагоит, Аликгьы даараӡа ибзоуроуп убри ахбиук ахақәиҭтәра амацара акәӡам, аанкылара. Нас ахы иагаз имаҷуп, хәҩык-фҩык аҷкәынцәа ахы иагаз роуп, егьырҭ зегьы артиллериа иаҳцәашьит. Ииааиратәын 1993 шықәсазы сентиабртәи ажәылара. Ҩ-взводк Арыстәи ҳлыбааит, Криа Раулик извод иман, уи Арыстәи длыбааит. Абри ацҳа ҳаицықәсит ҳазегьы, ацҳа ҳаннықәс инаркны, иаразнакала аиҿахысрақәа дәықәлеит, убри зегьы ҩахь Аҟәа ҳгаанӡа, абри зегьы иара напхгара иҭон, абри зегьы дахӡыӡаауан. Гәымсҭа ижәбо абри зегьы ҳнапаҿы иааганы, ҩымш ара ҳтәан, аерманцәагьы леит, аҩада ихәнеит, ашестнадцатиэтажка уахгылаз уаҳа хәнеит, аҷкәынцәа ирацәаны иаҳцәҭахеит, ииасыҵәҟьаны. Аџьабаа рацәаӡаны иаҳбеит, аха абри Аҟәа раԥхьатәи иалалара, абри актәи абаталион, Афоно-Ешырский баталион ауп иалала раԥхьа. Зегь раҵкьыс еицәан абра ахәнара, абра аҩныҵра, абарҭ аҩнқәа рҿы хахь иқәтәаны ҳаихсра иаҿын. Старый район аҿы ҳнеин, Старый район аҿынтә ҳааҳәны, еиҭа Новый район аҿынтә, Новый район аҿынтә адепо аҿы ҳлыбааны, устәи астадион ала ҳлыбааны, ириашаны абри Маиак нахьхьи агаланӡа ҳцеит арҭ. Аԥсны зхы ақәызҵаз аҵеицәа рыхьӡ акамыршәаразы абаҟақәа рыргылара, рҭоурыхқәа ашәҟәқәа рахь рнагара, ателефильмқәа рызкра, ирыхәҭоу аҳәынҭқарратә ҳамҭақәа раҭәашьара, иҭахаз ргәалашәаратә еиԥыларақәа реиҿкаара уҳәа рҟны акомандаҟаҵаҩцәа рҟны дрылукаартә дыҟоуп Аԥсны Афырхаҵа Алик Смыр. Иара ибзоуроу рацәоуп Каман иԥшьоу аҭыԥаҿ ҳаԥсадгьыл ахьчаҩцәа ирызкны абаҟа ахьыргылоугьы. Абри ижәбо апамятник, нас, абра аҷкәынцәа иҭахаз рыхьӡала, Шрома иҭахаз аҷкәынцәа рыхьӡала иахабҩуп. Абра ҳанлыбаауа, абра ҳмааикәагьы, абарҭ ҳамхырхәакәа аӡәгьы дымцаӡыц. Шықәсыкала знык ҳаиқәшәоит абаталион зегьы. Абарҭ аҷкәынцәа ахьҭахаз ҳнеины ихҭәаланы, нас абра ҳаидтәаланы ҳаибаныҳәаны абас ҳаидыҵнаҳҵоит. Аԥсны знык иаҳцәыӡызгьы, дунеихаан иаҳзыргьежьӡомызт. Абри ҳхамышҭроуп, абри ахаҵара иаадырԥшыз аҷкәынцәа. Аҭынч ԥсҭазааразгьы Алик Смыр амца ицалсыз дышырхадаз, дышырҩыза гәакьаз даанхеит. Аибашьра анеилга аамышьҭахьы, иахьа уажәраанӡа абарҭ аҷкәынцәа рызегьы иара иҿоуп иахьцо, иара иоуп изыдгыло. Ишәҭаху акрыҟоума ҳәа есымша дҳадгылоуп. Ҳа ҳаицәымӡратәы ҳхы ҳазмоу иара иоуп, Алик Смыр. Аибашьра ашьҭахь алеишәа ашьақәыргыларазы, азакәан ауаа ықәныҟәо рыҟаҵаразы, ахымҩаԥгашьа бзиахь ахынҳәразы иаҭахын аилазаара зызхәыцшаз, амца-ашыра иалсыз, ҳаҭыр пату зқәыз аԥсуа хацәа нагақәа ржәахыр. Убарҭ дырхыԥхьаӡалахеит Алик Смыр. Дунеихаангьы амилициаҿы аус зуа ҳәа схы иҭамызт, сыгәгьы иҭамызт. Нас абри аибашьра ашьҭахь, нас абас исыдыркылт, аҷкәынцәа исыцеибашьуа зегьы, нас Владислав Григорьевич дсыԥхьан, абас иҳәеит. Владислав ду иажәа усҟан зегьы рзы изакәанын. Аибашьра аамҭаз еиԥш еидгылатәын иҭагәҭасуаз аҭынч ԥсҭазаара аҟынгьы. Алик Смыр дҟаҵан Аҟәа араион амилициа аҟәша еиҳабыс. Усҟантәи аамҭазы Аҟәа араион ахадас. Усҟан Аҩӡба Лиова Рзааби-иԥа дыҟан. Уи илшоз ала ак ҳагмыжьӡыкәа дҳацхраауан. Раԥхьа иргылан Аҟәа араион амилициа аҟәша ахыбра шьақәыргылатәын. Ашә ҵәамызт, агәашә амамызт, акы амамызт, зегьы ҳаԥхьа длагылан, аиманцәа идыҩуаз, ицеибашьуаз аҷкәынцәа ааигеит, Афонаа ибаталион аҿы иҟаз аҷкәынцәа ааигеит, абри ҳаидикылеит. Аибашьра зхызгаз ауааԥсыра ишрыхәҭоу еиԥш рызнеишьа иҽақәиршәеит Алик Смыр. Аибашьра ашьҭахь абџьарқәа рыман ауаа, ну, иакәымқәа ҟарҵогьы уа ҳаиҿанагалон, аха ҳаилибакаауан, шьа, шьа, шьа ҳәа рҭыԥаҿ иаагеит. Он умел создавать такую атмосферу в коллективе, в котором хотелось бы работать. Он душой и сердцем болел за каждого сотрудника. Ни зарплат не было, мы работали на энтузиазме. Помогал, чем мог он. Его человечность, с любыми проблемами, с любыми, не знаю, радостями, наверное, горем, мы всегда заходили к нему в кабинет, всегда делились. Круглосуточно, днём и ночью находился здесь. Он даже кусочек хлеба с нами делил. Мог взять ответственность на себя за какие-то рабочие моменты, всегда поддержать сотрудника. А это немаловажно, поверьте мне, тем более нам, молодым сотрудникам, которые только окончили вуз. Мы радостно шли на работу. За его уважение, за его подход человеческий. Усҟантәи ашықәсқәа рзы Егры Аԥсны аҳәаа зыхьчоз ракәын шамахамзар амилициа аусзуҩцәа. Жәамш убра ҳаҟан, жәамш аҩны ҳаҟан, жәамш абра ҳацәан, иара ҳахьцалакгьы дҳацын. Алик Смыр иҩызцәеи иареи ҩаԥхьа араҟагьы ирзыԥшын аибашьрақәа акымкәа. Кодорские события, Гилаевские, абарҭ зегьы ҳахьеицымзагьы ыҟаӡамызт. Иахьабалак Аҟәа араион аус зуаз амилициа иахалахәымыз ҳәагьы ыҟаӡамызт, иахьабалак ихаҵаҵасгьы рхы аадырԥшуан. Ҩаԥхьа Алик Смыр амилициа драԥхьагылан, қәыларацыԥхьаӡа командаҟаҵаҩыс иара иакәын иалырхуаз. Аԥхьагылара ҟазҵоз, аҷкәынцәа зыгәра ганы изцныҟәоз, зыԥсадгьыл азы иџьабаа шьҭазҵоз ахаҵа иоуп. Командирҵас анахь даангылан, акомандақәа ҟаҵо акәымкәаны, ҳа ҳахьцоз убра дҳавагылан, ҳа ҳаԥхьа дгылан акәын иара дышцоз. Амилициа рааԥсара рацәаӡоуп, аиаша шәасҳәоит, абри аибашьра ашьҭахь, абри Гал араион амацара заҟаҩ аҷкәынцәа ҭахада, асотрудникцәа. Гал араион аҟны мацара акәмызт иахьшәарҭаз, адиверсиатә гәыԥқәа цәырҵуан Аҟәа араион аҟынгьы. Ари Аҟәа араион адиверсантцәа зыҟынтәы ҳаиҿанагалахьаз, зыҟынтәы ҳаиҿахысхьаз, уи нас асотрудникцәа уи иаҳцәыршьыз ыҟоуп. Амилициа аусзуҩцәа рџьабаа зны-зынла ианырхашҭуа, мамзаргьы зегьы ааизакны иҟарҵеи ҳәа ианцәажәо, Убри ажәлар рҿымҭ уамак пату ақәымшәо анубалак угәы иалсуеит. Аҟәа араион амилициа аҟәша анапхгаҩыс, 13 шықәса инарзынаԥшуа уахгьы-ҽынгьы еиԥшьны Алик Смыр аус аниуа ашьҭахь диаргеит Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистррахь, дагьахадыргылеит ихадароу аҟәшақәа руак. Уи инапаҵаҟа иҟоу Участковицәа, нас абри адетски комната ҳәа иҟоу убарҭ ҳнапы иануп. Абри СИЗО, иахьа абахҭа, Аԥсны иҟоу абахҭа, убра нас игәаҳҭоит, абра ИВС отделқәа рҿы иҟоу зегьы гәаҳҭоит. Нас спецпалата ҳамоуп, ГАИ, паспортный служба. Иахьа шьынҭан данааилак инаркны ируз, изҿу, рнапы злаку, раԥхьаҟа ишьҭоу, ишеиҿкаау, ишыӡбу, ишынагӡоу, абри зегьы гәамҭакәа иахьа аҩныҟа цашьагьы имаӡам, иаргьы ихы иаҭәашьаны дцаӡом. В коллективе он дружелюбный, с уважением относится к каждому, и к молодым, и к взрослым лицам. Он борец с преступностью. Рауль, Алик Смыр иусураҿ иааирԥшуеит апринципра. Ус инавагыла-аавагылоушәа ус иҟарҵаӡом саргьы, нас уи иҟазҵо ауаҩы аус ицура сҭахӡам, егьицызуӡом. Аус аниуа иуозароуп ламысла, илшо аҿы дгылазароуп. Амилициа аполковник Рауль Қьаазым-иԥа Смыр ҳаилазаараҿ игәамԥхо, дымшәа-дмырҳа иаартны аҳәара иҽақәиршәоит. Роуп аҿар иахьа зызҳауа, роуп Аԥсны знапы иану уаҵәтәи амш. Убарҭ ибзианы иахьа ианҳазымааӡа, уаҵәтәи амш збаӡом сара. Иахьа уаха-сахадагьы иҟамкәа ианыҟала, уи ԥсроуп, акәымзар бзара ақәӡам. Алик Қьаазым-иԥа Смыр аҩныҵҟатәи аусқәа рминистррахь даниас иаԥҵахеит еизаку амилициа баталион. Уи командаҟаҵаҩысгьы ихьӡ рҳәеит ари Аԥсны афырхаҵа. Араҟагьы изныкымкәа Гал, Гәылрыԥшь рраионқәа рҿы ҩаԥхьа аибашьрақәа иқәшәеит, зныкгьы иҟамлеит иҿаԥхьа иқәгылаз адҵа изынамыгӡакәа. Иҳаиҭоз ала, аиаша азыҳәан, ирласны аӷа дықәаҳцартә убас аҭагылазаашьа ҟалеит. Иаҭахханы иҟалар иахьагьы Алик Смыр напхгара зиҭо, 500-ҩык инарзынаԥшуа, анкьатәии иахьатәии амилициа аусзуҩцәа рыла ишьақәгылоу абаталион сааҭқәак рыла бџьарла еиқәных игыларц рылшоит. Аџьабаагьы збахьоу, зус здыруа, ааԥсара ӷәӷәаны иахьа аҩнуҵҟатәи аусбарҭақәа ирзышьҭазҵахьоу хаҵоуп. Иҵабыргны, Рауль Қьаазым-иԥа Смыр ламыс цқьалатәи иусура изныкымкәа ҳаҭыр-пату ақәырҵахьеит Аԥсны Ахадара, иаҭәаршьахьеит еиуеиԥшым аҳаҭыртә дыргақәа, аҳамҭақәа, ихырҵахьеит иалкаау амилициа аусзуҩ ҳәа ахьӡ ҳаракқәа, изныкымкәа далкаан ихьӡ рҳәахьеит аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра анапхгара. За мужество и отвагу 15 сотрудников милиции удостоены звания Героя Абхазии. Пятеро из них посмертно. Сегодня своей добросовестной, бескомпромиссной борьбой с преступностью высоко несут знамя абхазской милиции такие сотрудники, как Герой Абхазии Рауль Смыр, Аветик Квинджия, Чичико Мархолия, Рауль Крия, ордена Леона Аслан Дгебия. Ҳара иаҳуалԥшьоуп Алик Смыр иеиԥш гәык-ԥсык ала зыжәлар рымаҵ зуа амилициа аусзуҩцәа ҿырԥшыс иҟаҵаны, амчратә усбарҭақәа рахь аҿар рхьарԥшра, апатриотцәа иашақәа радыԥхьалара. Аибашьреи уи ашьҭахьтәи иусуреи рыдагьы Алик Смыр дызлагылоу ауааԥсыра рҟны аҿырԥштә бзиа дирбартә ихы ааирԥшит абизнес аганахьалагьы. Аӡеҩра ыҟан, абра абна ахысны иҟан. Афон ақалақь амҩаду аҿықәаҿы Алик Смыр иаԥиҵеит аԥсуа иашҭа. Излаҳалшо иҳарԥшӡоит, сасык дааир, ԥсуаҵас ҳаиԥылоит, жәытәан абри, нас, иҟаз аорнаментқәа убригьы иԥшааны иҟасҵеит. Ари иахьа иаарту музеик иаҩызоуп. Москвагьы убри аԥсуа иашҭа ҳәа абрантә иҭыхны, аразмерқәа хыхны иганы убраагьы иҟарҵахьеит. Абраҟагьы Алик Смыр аԥыжәара аиҭеит ажәытә аԥсуа инхашьа-инҵышьа, иҩны-игәара рырԥшӡашьа, реиҿкаашьа. Абри ажәҵыс нас ануп, ани ажь агәҭаҿы, ажь. Ари нас емблема, вот, ари амза, ани афырџьан. Ара игылоу аԥсуа ԥацхақәа рнапала еибырҭеит аби аԥеи Царгәышаа. Даара рнапы бзиан, иахьа уажәраанӡагьы иазҵаауеит, абри изшыда, абри ҟазҵада? Аԥацхақәа азмырхакәа, Алик Смыр аԥсуа иашҭаҿ иргылеит асасааирҭа «Леон», уи имаҭа ихьӡ ахьӡиҵеит. Абри аҩны исыргылаз амҿы иалхуп, зегьы мҿуп. Аиааира аагаразы иԥсы дшамеигӡазгьы, аҳәынҭқарра ҿыц аиҭашьақәыргылараҿы уахи-ҽни аус шиуазгьы, Аԥсны афырхаҵа Алик Смыр ихы иаҭәеимшьеит ибизнес азы аҳәынҭқарра акацәгара. Аҳәынҭқар иганахьалагьы цхыраара смоуӡеит, сҩызцәа, сықәлацәа, нас, исыцхрааны аԥара сырҭеит, нас саргьы ианцо, нас, суалқәа исшәеит. Уажәы абра Афон даара угәы иаахәаратәа, аҷкәынцәа даара рхы иацхрааит, даара ибзиақәоу аханқәа дыргылт, асасааирҭақәа дыргылт. Афонаа пату ақәырҵоит Алик Смыр иаԥиҵаз аԥсуа иашҭа. Ҳасасцәа Нхыҵынтә иаауа, аибашьцәа Нхыҵынтә иаауа, зегьы убра иҳаманы ҳмҩахыҵуеит, избанзар, иаҳдыруеит уа ишыҟоу инаунагӡа ачеиџьыка аԥсуа. Аӡәы акы беимсхыр ҳәа абри ауаҩԥсы ара дхәыцуа, акы дазхәыцуа сеизымбаӡац. Ахәыҷы инаркны аду иҟынӡа рызегь дырхӡыӡаауеит, рызегь ацхыраара иҭар иҭахуп. Излаугьы хамуеит. Зегь рыла дҭәы-дыԥха дшыҟоугьы, Алик Смыр иусурақәа рҟынтә хҭацәыхак шааиоулак, игәы ихоит адгьылқәа аарыхрахь, идачахь Ачадараҟа. Аџьабаа иаҵагылан изызҳауа ауаҩы, ианакәзаалакгьы идгьыл адақәа икәыршоуп, идгьыл дацԥашәла дамадоуп. Мчыбжьыкала знык иҩны санааиуа, уи сзы ааԥсыршьагоуп. Ҿыхны иануфо, уара ухала еиҭоуҳаз, уи даҽа гьамк амоуп, даҽакала иҟоуп. Зегьы ианраамҭоу иҟоумҵар, нас иԥхасҭоутәуеит ауп. Ааи, ааи, зхы иахәо Анцәагь дихәоит, зхабжьала инхо абарақьаҭрагь ицуп, уааԥсыралагьы деиҵаҩҩы дҟалоит. Алик Смыр Анцәа дихылаԥшит аҭаацәаратә насыԥ аҟынгьы. Еиҳау иарбан, абдуи андуи рзы рԥа, рыԥҳа, рҭаца, рмаҭацәа иԥшӡаӡа, илахҿыхӡа ианааилагыло. Иссируп, иссир, еиҳау малгьы иарбану? Ԥсыс исхоу смоҭацәа роуп, ҽнак изымбар са исзычҳаӡом. Малс иахьа аԥсҭазаараҿ иҟоу ауаҩы иоуп, ауаҩыла аԥсуа игәараҭа есқьынгьы иҭәызар сҭахуп. Амалгьы умазароуп, аха ауаҩы данумам, уи рыцҳароуп. Анцәа дылбааԥшны ҳазшаз имчала, иахьа аӡәы ҳаихашшаауа ҳаҟам, аӡә даҳхашшаауа ҳаҟам, иашаҵәҟьаны, сыхәыҷқәа рыла даара сгәы ҭыҵны сыҟоуп. Нас ус ҳалшо ҳаҿуп, иара иус даҿуп, ҳара арахь уажәшьҭа ҳа ҳаихьӡеит, ҳахәыҷқәа ҳахьӡеит, ҳа иҳаҟроуп, ҳазшәогьы ыҟаӡам, иҳалшо ҟаҳҵоит ҳа зегьы. Лабҿаба иаҳбарҭоуп раб Алик Смыр икәал ишҭагылоу уи ихшарагьы. Саб иҟаиҵаз аџьабааи аибашьра, сабду аибашьра ду, убри зегьы еидара ӷәӷәаны сҟәаҟәа иқәуп ҳәа сыԥхьаӡоит. Убырҭ иҟарҵаз сеимырԥхашьаӡакәа исызныҟәгозар ҳәа сашьҭоуп. Иахьа нас саргьы сабуп, сабдуи саби ҿырԥшыгас ирыҭаны убас исааӡар сҭахуп. Сгәы иаахәоит саб ихьӡ идуны ианырҳәо, ҳаргьы нас уи анҳаҳауа иаҳагьы иаҳҭахуп ҳабзиахар, даҳмырԥхашьар, излауала ҳаргьы ҳивагылоуп. Игәы даара идууп, Аԥсны зегьы акратәы иҟоуп, аӡәы дивсыр иҭахым, зегьы дрыцхраар иҭахуп. Сангьы исалҳәалоит ҽԥныҳәас, баб зегьы дреиӷьабшьоит сара сзы, саб зегьы дреиӷьуп, уи зегьы рзы ус иҟазар акәхап, аха сара алымкаала цәгьала бзиа дызбоит. Иаԥсоу, инаго ауаҩы ажәеи ашәеи еизыркуеит, ихьӡ ҿырԥшыган абиԥара еимырдаларц азы. Иашьцәа Едик ицҳа дунеиԥсахит, егьырҭ аӷьараҳәа иҟоуп, абарҭ 15-ҩык иаҵанакуа ӷәӷәоуп. Ԥсуаҵас иҟоуҵо, ԥсуаҵас иааӡо аԥсуара пату ақәызҵо. Абас иҟоу аҵеи бзиақәа Аԥсынтәыла ианыҟала, ҳара ҳаԥсуаа уи ахаан аӡшьа амаӡам. Ари Иура Пкин иҩымҭа «Сабду Алик Смыр» изку. Шәхаҵароуп ҳалызхыз ацәа, иҳамоуп ԥсаҭынӡа ихьчаны, шәа шәоуп, шәа шәоуп афырхацәа, ҳахзырԥаз цара ҳаԥсраны.